Thanai salo Khowai Tulasikhor block bai khopjak Salka Singisora o Tipra Mothani sakao kok silchajakmano twi Tipra Mothani adong Hironmoy Debbarma koktwma thumnani bisingtwi patimung srai srai khe kok sakha. Bo sakha, Panchayat habanoni bwkhaktwi dagimung manwi se hamya document rok sokjago. Panchayat habanogo document joma naharjak phano abo xerox se naharjago. Sokjaktwi wngwi thangbo bahai khe original documents oro phaina nangkha hinwi swngmung tisakha. Bo teibo sakha, IPFT bodolrok tongkhor kwchang kwchang naiya, homini no bulai toklai simi naio hinwi kok silchakha. Ang niji tini o spot o thangjak Purbo Singisora Panchayat o. Aro o je miyani je video footage nugwi tini oro bahai khe mono salaimani bisingtwi da buji manlaino tini thanglaimani. Tobe khe IPFT rok mungsa bujina digi thangya, borok tongmung sitra, pore beer bottle rok twilaijak, rod twilaijak, khamkhaino bulainani hinwi borok jotto ready wnglaijak. Hinkhe tei kaisa kok chini Central Committee ni Working President takhuk Prosmit ni mung bahai khe aro kasakha. Prosmit bo niji miya o Agartala o. Hinkhe bo niji le oro bahai khe bo phai tongphai mankha ba? Koi tongkha Agartala, koi tongkha Lathakolok. Abo nischoi borokni area IPFT rokni para, borokni planning tongo aro kaisa. Chwng tini aro kok salaimani, norok sabo phikung phatri riwano, bong bukhun basa omo hai mamang si. Chwng naiya kebe bulainani, chwng naio thansa, Tiprasa, Tiprasa bai Tiprasa bahai khe mili tongnani chwng abo naio. Panchayat secretary sakha, omo khe belai kwcham wngkha, sinjorok chakha, omo khe nangya, omono khibi mankha, tei je nangmani kagoj no khe side khe narwgwi tonikha, abo tongwi bo tongo, je nangya kagoj abono khai sogwi da ri, na khibi da roho, na nogo da twlang thang, abo panchayat secretary order rijak. Aboni bisingtwi ah jagani je kormi rok, abono phataro tikhlaiwi sogwi rikha. Panchayat secretary ni dagimung bai. Aboni bising GRS bo, GRS bo niji bo sawi tongkha je obo sogwi ridi, o kam, o samung paimani yagulo GRS bo niji tala riwi chabi twlang thangkha. Hinkhe tei bahai khe abo wngmani abo takhuk rok bukhuk rok norok bo sai mano bisingo tamo wngkha. Naidi ang mo kaisa no kok sana muchungo. Aro jodi no nangmani document khamwi tongkhai to dui tin jon ba pas soi jon ni document simi to khamglak khamu. Panchayat o to kwbangma nangmani pura o panchayat area ni joto borok ni document no tongna nango. Kubuni borok ni document khe tang khaimya tang bongni khe khamna nang, oro nischoi borok ni planning tongo. Hinkhe panchayat o to original ration card ba jekono original document tongnani kok ya. Panchayat rok to je nangmani hinkhe borok xerox copy narugo, hinkhe aro jaga borok kok sao original copy khamkha, hai khamkha, hinkhe original copy bahai khe aro khamkha. Nischoi borok phunuk rikha, ego sokha. Na aro jaga kaisa kok kajak tongo je GRS panchayat tala rwi thangmani yagulo aroni kisu kormi ba gundami no hina kwlaio, borok tala bokhokha, tala bokhogwi hapkha ba bisingni da karikha na borokni nokni da tubui da khwlaikha sokha kwtal babe norok media rok bo aro nukha na kagoj saharjak je miya aro salo panchayat secretary ni dagimung bai je khwlaimani mane khe aborjona no kaisa jaga joma khwlaiwi wngwi rikha. Hinkhe chwng tini thangwi nukma tabuk jotono sahorjak. Hinkhe GRS tala ri kwlangmani yagulo tala bokhokjak mano. Niche ah jaga ni local IPFT rok. Ah jaga IPFT ni bade kuno party ni kormi rok thangwi hapsimaya. Tini je borokni tongmung chamung nukmani bai. Pura da twijak, beer bottle twijak, chain twijak, rod twijak, omtwi mankhe. Hinkhe tei kaisa aro kok kajak same tala, bo GRS ni je yakni chabi bai o tala chabi khapiya, tang khapiya. Aswkno kok ang tei bisi kok sana nailiya. IPFT rok to tabuk borok kono kwrwi khe borok merudondo bai thangkha. Borok tabuk jesa khai phano bo omo phano mohai, omo phano mohai hinwi dos bena simi bara borok phano tei mungsa kam kwrwi. Hinkhe bono ang lukurokno kwchangno muchungo, norok omo hai ta wngbaidi, phaibaidi jotono thansa ni mari o bubagra jehetu saklaikha chwng joto thansa, pal hinkhe sal, thansa kheno samung tanglaiano. Nwngbo Tiprasa, angbo Tiprasa, bobo Tiprasa. Chwng oro Tiprasa bai Tiprasa hai khe walai toklai wnglai tonglaikha hinkhe kubuni dophani borok sujuk manjaknai. Aboni bagwi no ang joto lukurok sana muchungo phaidi joto pal khe thansani mari o Bubagrani naharmung Greater Tipraland. Aswkno kok YTF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Ang kuno poto kwrwi, ang Tipra Motha o ang pot naharnani hinwi phaiya, ang khoroksa jonosadharon, ang Bubagrano hamjago, ang Greater Tipraland no hamjago.